Hăm lê mì pham phông dú phủ nẳng đông dú mường nẳng Tây say nẳng quân dăm ngô vện. Binh chu khăm au mơ đai lệ qua sông, chầu au mơ đai pang qua hai. Đai lê li họ ca bến bệ thông phan, đai pang chịu pang ngô nẳng qua bến sông thông báo. Binh chu ơi, khăm au phết tàu luông, binh chuôn khăm au chum lô đao, binh chu khăm au pạo lau an, khăm au cô câu tàn, chầu au ban cô ngọ. Khăm au nhăng đôi cộ kim ngân, chầu au nhăng đôi bầm vàng bạc. Khăm au ngân sen pạc vàng bạc sen cân, chầu au cộ kim ngân sen phản. Khăm au kỳ sư phước long khen, chầu au kỳ sư kheo sư đen đóng đôi. Khăm au kỳ hình tại thay thần, chầu au kỳ hình nhân là thay hàm. Em biết nghe thiệt. Chính ba lô ơi, chính ba khăm au cọc cầu an, chầu au ván xe tay. Khăm au nhăng cư phúc tỉnh xa, chầu au nhăng cư đà lên hòn. Khăm au kỳ vắng đen vắng đao, chầu au kỳ vắng bạc du đưa, khăm au kỳ vắng đen du đáy. Khăm au ư ba nhăng du đáy ba binh du đưa ba đê, khăm au song tăm ăn đơn ngả tỉ phung, chết chết ăn đơn luông tỉ vang. Em bé sinh năm 2015 á. Khăm au kỳ nhà lắp ba đan, chầu au kỳ nhà ngang ba đê, khăm au nhăng khó vàng khó bạc ba tinh, chầu au nhăng khó kim khó ngân ba đê. Ơi, khăm au nhăng đai lệ ba tinh, chầu au cô đồng tình ba đê. Chu ơi, chầu au tu ma ác ba tinh, khăm au tu lơ kim ba đê, chầu au tu năng hậu năng há ba tinh, khăm au năng hương cánh cỡ mơ cánh ngò ba đê. Khăm au nhăng song tai chúc kỳ ba tinh, chầu au kỳ ân chết ba đê, khăm au ơi dây dép ba tinh, chầu au nhăng tân hòa ba đê. Khăm au ơi, chính ba dương phạt ba tinh, chiêu hoa ba đê, khăm au nhăng đôi tùng đôi số ba tinh, chầu au mơ chum bài ba đê. Khăm au nhăng bát sư ba tinh bấm thau ba đê, khăm au nhăng tư mộ lên kênh, chầu au nhăng tư kênh lên này kênh chót ba tinh đao gươm ba đê ơi. Khăm au ơi, chính ba lô nhăng pét cảy ba tinh mu vai ba đê, khăm au tu mu mân bằng chong, chầu au tu mu mong ba đê. Khăm au nhăng pét cảy ba, khăm au tu ca cảy chọi ba tinh, chầu au tu cảy kim cảy ngân ba đê, khăm au tu cắn pét ba tinh, chầu au tu ca cắn câu la ba đê, khăm au ký pôn cờ ba tinh pôn ký ba đê. khăm au nhăng đơ vàng bá phính, chảu au đơ lơ kin đơ ngăn ba đi ơi. Khăm au sam tháp nhả, chảu au hả tháp phân, khăm au sam công nả, chảu mơ hả công phân, khăm au kỉ công nả lòng sông, chảu au kỉ công phân lòng hải. Khăm au tu pên hák quả sông, chảu au tu pên keo quả hải, pên hák pay lô pay quả hải đòn khoăn, pay tăng pay đồng bằng đòn đi. Lắng nai dân à vơ. Khăm au ơi, con khâu ăn, chảu au ván che chay, khăm au nhăng tư phốc lên ta, chảu au nhăng tư đà lên nó ơi. Khăm au ơi, chính là cậu vàng tết tăng cậu kim cậu ngân tết cậu phải cháy đòn phắn phải đắm đòn đi khăm nóng khai mâm bạc chảu au nhăng lòng tàng bấm đê. Khăm au nhăng song păn cay cô, chảu au nhăng song pô cay seng, khăm au păn cay cô hòn têng pô cay seng hòn nùng, khăm au nhăng đai lệ mu luông, chảu au nhăng đai tàng mu kê. Mu a lùng sam tam nả, mu ma hả tam cân kẹo, mân vay pay ta nhả, mân vay pay sai, mu kê ra công mu lông ra ngải, táp tại bà sinh bền, ơn công sinh bà đi, bà đi đi giang, bà đệ hôm giang. Khăm au cô a cai quan chảu au bấm cai chêng, khăm au ăn quần mốc lòng văng, chảu au ăn quần sai lòng hải, khăm au tu pét hộ lòng sông, chảu au tu tai sông lòng hải. Khăm au ơi, chính là lô, chính là kỉ công nả lòng sông, chảu au kỉ công phân lòng hải, khăm au tư phá pợn lòng sông, chảu au tư phá đèn lòng hải. Khăm au cô bưng lăng bưng lai, chảu au cô bưng tai bưng ta, khảu nu chê khảu sinh phân khay va khảu đê. Khăm au cô hoa la khóa cô sân, chảu au cô mạc mảy tam ngô đời. Hăm này là hơi nai, hăm mi nhiệt tình của hăm ba đấy nè. Khăm au ơi, chính ba lô, từng tui kẹo mỏi món tui từng mỏi dường. Đau phước pay khóa hải theo băng đau biên, nó là ngọt qua sông theo lệ. Đại lệ theo lệ, đi lai dường khăm đô, đại băng theo băng đi giang hồng giang đi lai món châu đèo. Khăm tê mi lót đèo cửa sông, châu băng mi lót không cửa hải. Tê này mi thúng móc bên sông, băng này mi thúng lòng cửa hải ơi. Tinh chú ơi, khăm lệ đã qua chậu băng đã rồi, các binh mã tiếp câu, các binh quân tiếp số. Tô pán ông ma, bưng cân tiếp bưng tế, cân tiếp bưng này. Tinh chú tiếp câu mình khẩn na, tiếp câu kim câu ngân khẩn mình. Tiếp câu mình độc phá câu kim câu ngân độc bỏ. Câu mình ơi, pô sâu lì răng nam trai là ta ma sổ, học tiếp pi điện tuổi. Tiếp câu bậc mẹ hùng răng bậc cha tỷ số, học tiếp SP điện tuổi. Bậc anh lì răng nam trai nhi sổ 33 pi điện tuổi. Bậc nọng bóc tiểu răng tiểu nơ nhất sổ 29 pi điện tuổi. Bơng lăng mơ bơng lai, bơng phái mơ bơng ta, mì khảu phớc tai ma khảu thoăn tai đảy, ma khảu phớc ma tiếp khảu khảu thoăn ma tiếp khảu. Các binh ma tô pang, các binh quân tô sỏi, kỉ bậc mẹ cột ngoan lan và cột kẹo, tăng cân cắm bác ma tiếp khảu, tăng cân cắm bác giờ tiếp khảu. Tơ đảy tăm câu minh khẩn na, tăm câu kim câu ngân khẩn meng, tăm câu minh bố hư câu minh ngả nghiêng, câu kim câu ngân mi nghiêng ngả ơi. Pinh chu ơi, tăm au câu minh mi tắc chang, câu kim câu ngân mi tắc ton, pinh va pinh chu au teng lếc tọp chang, pinh quân au teng khang tọp nọp ơi. Tăm câu minh mi đảy táo lòng sông, câu kim câu ngân mi đảy lom lòng hải, câu nảy lom lòng hải mi đảy, câu nảy lom lòng sông bố đảy. Pinh chu ơi, tiếp câu từ bưng phải tổ ma, tăm au câu kim câu ngân từ bưng phải tổ ọk. Từ nảy ơi, tăm câu minh, từ nảy lúc bók đảy meng hớn pi chai, lúc va lau đảy seng hớn pi chai pi con ơi. Từ nảy phá lắm bắt mi phá ngau. Ong ngau ma đô kèn mi đảy. Nó cũng chắc là hết cái này pặc lái. Ủa sao? Tê sét sét cái này xây này pặc lái, lắng vào cái này. Pinh chu ơi, từ nảy phá lắm bắt mi tảo, tăm au câu minh phá ngau mần mi phen, tí ra ong hơ ma đô kèn cũng bố đảy. Từ nảy ơ, lúc bók hâu đảy lùng như đao, lúc va lau đảy khảo như gió. Làn bók lúc bók lau đảy mã pên khảo, đảy khảo pên a bảo, đảy mã pên cô lung sung pên cô côi, đảy sống bằng cây đa, già bằng cây thông, đảy sống hơn cha, đảy già hơn mẹ. Từ nảy ơi, lúc bók hâu thông minh, lúc va làn va lau thông sáng, đảy thông sáng như cha, thông minh đảy như mẹ. Còn chữ sách cùng a, còn chữ thả cùng ngọc, chữ keo lau lát, chữ hát lau lên. Mần nẳng pay hết việc nhà quan, ngày sau pay hết quan nhà nước, càng mần dù cái tăng quan dù mương tăng chức. Càng tăng chức mi minh tăng quan có tiền, mi tiếng qua tu thể bách gia, mi minh qua con dân chăm mò, mi tiếng từ phương, mi minh từ từ. Ong hơ mi ăn chép mi tha, nong hơ mi ăn nặng thì đảy đảy sính tôi say đảy đảy tôi sao. Từ nảy lúc bók hâu nở thì đảy nón tăm hăn thì đảy nón vinh, tập tăm nón tu vinh hăn chang nón tu on, tập tăm mi quăn ngăn pay tợ pay nơ, hăn chang mi đảy lở y ư y ác ơi. Pinh chu nhăng tiếp khẩn tiếp lòng, pinh quân nhăng tiếp pay tiếp tèo, tiếp câu khẩn mơ sân san tích nà, tiếp câu nảy khẩn hạ tích tung. Phần tiếp mã tiếp câu, phần thứ mã tiếp sổ, binh mã tiếp câu, binh quân tiếp sổ, từ nảy tiếp câu khẩn tham pay âu khép chết pay âu chăn, cậu pay cũng âu chăn âu chính. Pinh chu kham đảy lễ hội ma, pinh quân châu đảy vang hội lại. Tẳng ăn đam mà hội ma. Ăn này nhăng đơ là, đơ ăn bài phủ bọc nhá. Hăm va là nhăng phủ bọc nhá. Hơn này sang mi nong eng sang phủ bọc đảy. Pi nả pi lăng bay. Măn đôi rồi Lạng Sơn măn mủ châu 2-3 tiếng đảy, à đao ạ. Cái này sang Kim Sứ đơ, mủ châu 3 tiếng. Xíu. Bạt cảng kê sai, tê đảy kì kê sai là nè hả? Tắm mày. Bà đang hăm nong, nong pặc đấy. Bạt dế sai mủ châu rồi, pay mang rồi nè. Mủ châu dẻo lắm. Bạt khảu vóng đảy. Bơ tơ bơ tê cơ. Để sa thải, tức chết lắm. Nóc tôi mi chắc thải luôn hả về à sao? Cái cả trái hao ma hao gì ba? Tôi hơi nên bộ cần phải ma hao gì ba? Cái ha dễ sai mà phải ma, và chính là thải à, hao chính chắc là thải à. Và ơi, hội ma ma cơ hái vòng ma tuồng, đêm bình ma cơ sông la vòng bao. Chào Việt Nam. Thông bao ơi, thông la quan, thông la quan. Bao thông ơi, mai văn nhăng chiếu mạng khẩn long, tu thông văn văn nhăng chiếu lơ pây teo. Bao thông ơi, mai văn chiếu mạng mơ ta tàu tem pa, chiếu lơ pây ta nửa tem bé đời. Thông bao ơi, thông la quan, thông la quan. Mai văn na tem bet ta tơ mi đô ngai, văn văn tem pa ta tơ mi đô to nơi. Bao thông ơi, tem ben ben tem kha, tù pu nhăng tem kha, tù pa nhăng tem pên. Thông bao ơi, tem ben du ta tơ hội ma, tem pa du ta nơ hội lai. Hội ma khân cơ hại cơ sông, hội ma khân cơ hại săm tơ, hội ma khân cơ sông săm ma ơi. Săm mau ơi, 30 tơ vang qua bên bể cho qua, săm mau 40 tơ ngân qua bên sông cho hiểu, lơ hơ khát mi au, lơ hơ thông mi dùng. Cảm ơn nha. Lơ khát cá bên bể mân dăm, tơ thông cá na na mà mân giòn, chính em cùng vòng báo đà qua cái đà na vòng thương ta rồi.